baik dari jajaran Syuriah maupun Tanfidziyah, yang kesemuanya yang saya hormati serta bhâdhân kaulâ ta'dhimi, warga Nahdiyin, Nahdiyat, sareng pengurus ana' ranting cèn-lècèn sè jhughân ta' loppa bhâdhân kaulâ menghormati. Pertama, kita panjatkan puji syukur alhamdulillah mongko Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana bhâdhân kaulâ sareng para ajunan èparèngè sempat kaangghuy hadir dâ' ka acara Safari Ramadan sè èbâdâ'aghi sareng pengurus ranting NU Pancor. Samoghâ hadir bhâdhân kaulâ sasarengan pengurus aghibâ hikmah manfaat buat warga Jam'iyah Nahdlatul Ulama, ana' ranting cèn-lècèn. Amin, Allahumma amin. Shalawat wassalam semoga tetap tercurah limpahkan kepada baginda Rasul, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta malar samoghâ dhân kaulâ sareng para ajunan senantiasa kèngèng ghiliyân syafaat dari beliau. Amin, Allahumma amin. Para seppo, para salèra sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, tojjhuwân kita sasarengan dâri pengurus ranting mabâdâ acara Safari Ramadan èngghi ka'dinto kaangghuy menjalin silaturahim, silaturahmi antara pengurus ranting dengan pengurus ana' ranting dengan warga Nahdlatul Ulama sè bâdâ neng è kampong cèn-lècèn ka'dinto. Para seppo, para salèra, dhân kaulâ dâteng dâ' ka'dinto bukan berarti dhân kaulâ sasarengan ka'dinto lebbi onèng, lebbi paham tentang ilmu agama, melainkan kita dâteng kaangghuy saling èngghi ka'dinto sharing, kaangghuy berbagi, pun juga samponna ka'dinto jhughân ada acara diskusi otabâ acara tanya jawab, saèngghâna napa sè menjadi hal-hal sè korang sondhuk, sè korang èkaghâli sareng para ajunan sadhâjâ bisa dhâggi' èsampèyaghi neng è forum ka'dinto. Untuk menghemat bâkto, susunan acara sè bhâdhi kalampan èngghi ka'dinto, yang pertama pembukaan, yang kedua sambutan, yang ketiga penyampaian materi, yang keempat diskusi atau tanya jawab, yang terakhir penutup otabâna doa. Ngèrèng kita buka papangghiyân è malem samangkèn kalabân pamaosan Suratul Fatihah sareng shalawat nariyah pèttong kalèbân, sè dhâggi' dâlem hal ka'dinto bhâdhi èsampèyaghi otabâna èpimpin sareng Kè Buhari, bâkto bhâdhân kaulâ ngatorè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ila hadrati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi minal anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassalihin wal malaikatil muqarrabin al qurubiyyin, tsumma khususan ila hadratir ruh sultanin awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم خصوصا إلى حضرة المرحوم ولي الله سنن، خصوصا إلى حضرة المرحوم ولي الله سنن، خصوصا إلى حضرة المرحوم، خصوصا إلى حضرة المرحوم Muhammad Khalil Bangkalan، خصوصا إلى حضرة المرحوم Hasyim Asy'ari Jombang، خصوصا إلى حضرة المرحوم Kiai Syamsul Arifin، خصوصا إلى حضرة المرحوم Kiai Raden Asad، خصوصا إلى حضرة المرحوم Kiai Raden Ahmad Fawaid، خصوصا إلى حضرة المرحوم Kiai Jafar Munawar، خصوصا إلى حضرة المرحوم Kiai Ahmad Sufyan Miftahul Arifin، خصوصا إلى حضرة Jam'iyah Nahdlatul Ulama. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم خصوصا إلى حضرة أرواح جميع قراباتي، خصوصا إلى حضرة أرواح جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. غفر الله لنا ولهم. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد التي تنحل به العقد وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. الفاتحة. إياك نعبد وإياك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih. Untuk acara yang berikutnya yaitu acara sambutan, sè dâlem hal ka'dinto akan disampaikan oleh yang terhormat Ketua Ranting NU Pancor kepada Bapak Haji Samsul Arifin, bâkto bhâdhân kaulâ ngatorè. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Al-Mukarramun, para alim ulama, wabil khusus salèrana sè molja Kyai Bukhari sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Salèrana para salèra para ajunan sadhâjâ èngghi ka'dinto domisili neng Pamekasan. Syukur alhamdulillah beliau ka'dinto bisa nyambungaghi bhâdhân kaulâ sareng para ajunan bisa èpapangghi neng ka'dinto. Sè salèrana bhâdhân kaulâ mendoakan semoga selalu èparèngana sehat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu juga bisa sewaktu-waktu rabu dâ' ka Pulau Sepudi. Suatu saat, insya Allah, teman-teman kita ka'dinto sangat merindukan. Para salèra kepengurusan Masjid Baiturrahman Cen-Lecen, kong-langkong salèrana sè molja ketua, ka'dinto salèrana Al Ustadz Haji Kadarusman sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jhughân para remas masjid sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi, para pengurus ranting Nahdlatul Ulama, ranting Pancor, baik lembaga-lembaga sè pon hadir, sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi atas kakompakanèpon. Pengurus Epar, salèrana sè molja Al Ustadz Muhlis sebagai pengurus Epar Tengah, jhughân Al Ustadz Murtada, sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi para jajaranèpon kepengurusan Epar, baik Epar Lao', Epar Tengah, jhughân Epar Dâjâ, insyaallah jhughân hadir sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi. Para salèra Nahdliyin sè bâdâ neng è lowar, baik lakè' tanabâ binè', sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi. Marilah kita, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan, tantona lebbi parjhughâ èngghi ka'dinto nyanjhungngaghi rasa syukur dâ' hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng para ajunan bisa hadir, bisa èpatapangghi neng è tempat è ka'dinto, èngghi ka'dinto dalam rangka silaturahmi dari kepengurusan ranting Nahdlatul Ulama Ranting Pancor ka'dinto dâ' ka tempat ka'dinto tanabâ dâ' ka Epar, tanabâ dâ' ka masjid sè bâdâ neng è dusun Cen-Lecen ka'dinto. Samoga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân hadir bhâdhân kaulâ sareng para ajunan dâ' ka tempat ka'dinto, samoga ngaollèya ponapa rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân maghfirahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kong-langkong bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto, kalabân dâpa'na tanabân kalabân maso'na tanabâ kalabân dâpa'na bhâdhân kaulâ dâ' ka bulân Ramadan sè ka'dimma bhâdhân kaulâ molaè bulân Rejjeb sampè' rebbhâ sampè' ka mangkèn berdoa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, samoga èparèngana dâpa' mangkèn bhâdhân kaulâ sareng para ajunan èpadâpa' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân dâpa'na bhâdhân kaulâ dâ' ka bulân Ramadan ka'dinto, samoga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èmampowa, ètontona sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka jhâlân sè teppa' tanabâ sè bhendher, kong-langkong sè ampon dhâddhi, ponapa, jatah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto ampon èjhânjhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasèra sapa orèng sè bhunga, dhâbuna Allah, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalabân maso'na neng è bulân Ramadan, maka Allah Ta'ala bhâdhi ngarammaghi dâ' ka jasad bhâdhân kaulâ apoy naraka ngello' tanalèyas bhâdhân kaulâ ka'dinto tidak akan dimasukkan dâ' ka alam naraka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghâna bhâdhân kaulâ ka'dinto bhunga è dâlem maso'na è bulân Ramadan. Dâri ka'dinto para salèra, para ajunan sadhâjâ sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi, kalabân kehadiran kepengurusan ranting ka'dinto, tantona tidak sempat kaangghuy hadir tanabâ acabis dâ' ka masing-masing compo' keluarga Nahdliyin sè bâdâ neng è Cen-Lecen ka'dinto, maka kepengurusan ranting ka'dinto punya, ponapa, tiap taun èngghi ka'dinto mabâdâ silaturahmi tanabâ safari, safari Ramadan, molaè tadi malam ka'dinto, insyaallah sampè' ka tangghâl 20 tanabâ tangghâl 21 ka'dinto, seluruh wilayah Desa Pancor ka'dinto, insyaallah, ka'dinto akan didatangi tanabâ èrabuwi sareng kepengurusan ranting ka'dinto. Samoga è dâlem Rabuna bhâdhân kaulâ sapangurusan tanabâ sakancana ka'dinto. Dhâddhiyâ tambâna kaèstowan, kaaradhân hubungan antarana èhwan tanabâ sataretanan è dhâlem umat Islam, saèngghâna bisa membawa bhâdhân kaulâ sareng para ajunan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para salèra, para ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ponapa ghellâ' ampon disampaikan sareng salèrana pembawa acara kalabân bâdâna tanabâ rabuna ca-kanca ka'dinto dâ' ka tiap-tiap eppar ka'dinto, bânnè karena melebihi tanabâ aghuru, ponapa, menggurui, bhunten, tapè kong-langkong ka'dinto kaangghuy mengikat abâ' sebagai warga Nahdlatul Ulama, jhâ' ranting Pancor ka'dinto, kegiatan-kegiatan mengutamakan è dhâlem bulan-bulan Ramadan ka'dinto kaangghuy ngèssè'è kegiatan-kegiatan sè ampon. Ternyata bhâdhân kaulâ jhughân kaget ghi' bhuru. Sakèng dhârina istiqomah, sanaosa bâdâ kegiatan pertemuan tanabâ pamangghi è ka'dinto, ternyata ghi' bâdâ tanabâ ghi' ngèssè'è sebelum acara ka'dinto sè ampon lakar jadi karutinan èngghi ka'dinto tadarusan. Alhamdulillah, bisa dijadikan contoh dâ' ka daerah-daerah laèn, tanabâ dâ' ka eppar-eppar sè laèn ka'dinto. Para salèra, para ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, neng è ranting Pancor ka'dinto sadhâjâna ka'dinto bâdâ sampè' 24 eppar ka'dinto. Dhâddhi per ranting, per dusun ka'dinto bâdâ empa', bâdâ duwâ', palèng bhunten ka'dinto sèttong. Tiap-tiap dusun ka'dinto bâdâ. Sanaosa neng è Wâ'-Duwâ' ka'dinto bânnya' jema'ana ka'dinto namong sè bâdâ ka'dinto sèttong. Nah, dhâddhi sèttong ka'dinto memang ponapa? Satu-satunya ka'dinto. Wâ'-Duwâ' ka'dinto. Sèttong manabi Cèlècèng ka'dinto tello', laènna ka'dinto bâdâ sè empa' ka'dinto. Para salèra, para ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, salèrana pemateri insyaallah ka'dinto salèrana sè moljâ'aghi Bu Hari, ka'dinto sè dhâri Pamekasan, ka'dinto para salèra, para ajunan, bhâdhân kaulâ bilâ pon apangghi ka'dinto enga' ghi' bâdâ è pondhuk dhimèn. Ka'dinto serrèng en-maèn dâ' ka pondhuk, bhâdhân kaulâ jhughân amaèn jhughân ka pondhuk. Bahkan bilâ akhir-akhir bulan Ramadan akadhi mangkèn ka'dinto, ka'dinto bhâdhân kaulâ bersama-sama. Bilâ tangghâl 21-an ka'dinto, lastarè hataman è pondhuk, bhâdhân kaulâ sareng beliau ka'dinto ngatammaghi Al-Qur'an dâ' ka Batu Ampar Pamekasan ka'dinto. Ajhâlân ka'dinto para salèra. Dhâri kottha ka'dinto ka Batu Ampar ajhâlân ka'dinto. Bhâdhân kaulâ enga' salèrana ka'dinto sampè' kacamataèpon ka'dinto èlang. Oh, masyaallah, è bâkto ka'dinto bhâdhân kaulâ ikut susah jhughân è bâkto ka'dinto. Karena itu kan merupakan satu alat sè palèng pokok ka'dinto. È bhâdhân kaulâ, sokor alhamdulillah, mangkèn ka'dinto bisa tapangghi sareng salèrana ka'dinto. Mungkin saka'dinto sebagai pengantar dhâri bhâdhân kaulâ, coma kaulâ menitipkan dâ' ka sadhâjâ para jemaah, para masyarakat, ngèrèng ghuna'aghi betul-betul ongghu-nongghu bahwa neng è bulan Ramadan ka'dinto sè kalabân penno kalabân maghfirah, penno kalabân rahmat, bahkan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto sabulân ka'dinto bâdâ èbâgi tello', bâdâ mangkèn ka'dinto tangghâl 1 sampè' tangghâl 10 ka'dinto merupakan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhâdhân kaulâ, lalakon bhâdhân kaulâ, sèyang malem bhâdhân kaulâ èparèngè rahmat, èolatè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèrana bhâdhân kaulâ manabi èolatè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, betapa bhungana para salèra iki. Sè nomor 2, èngghi ka'dinto 11 sampè' tangghâl 10 èngghi ka'dinto. Ponapa? Penno kalabân maghfirah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri ka'dinto para salèra, para ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, dâri tangghâl 21, Biyasana ya-payana abâ' ka'dinto, ngèrèng ka'dinto tettep kita torè. Ghuna'aghi ongghu-nongghu, karana tangghâl 21 sampè' 29 tanabâ 30 ka'dinto, èngghi ka'dinto para salèra, ponapa? Ètotop sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa? Èparèngè napa jaminan bhâdhân kaulâ ka'dinto sowarghâ dâri Allah Ta'ala. Dâri ka'dinto para salèra, para ajunan sadhâjâ sè amoljâ'aghi, korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih kepada beliau yang telah memberikan sambutan dalam rangkaian kegiatan Safari Ramadan. Samoga bânnya'aghi hikmah serta manfaat mongghu kita bersama. Untuk berikutnya, yaitu acara penyampaian materi sebagai bahan dhâggi' kaangghuy diskusi atau tanya jawab. Dâ' ka sè molja Kè Abu Hari, bâkto bhâdhân kaulâ ngatorè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alladzi qala fi muhkami kitabih, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an. Salatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratil kiram, para ulama, para kiai, para asatidz, para muallimil Quran, para tokoh masyarakat cèn-lècèn, akhussu bidzikri, ketua dan pengurus takmir Masjid nah, Baitur Rahman. Baitur Rahman ini. Ketua dan pengurus Takmir Baitur Rahman cèn-lècèn, ketua dan pengurus Remaja Masjid Baitur Rahman cèn-lècèn, selaku sohibul bait, tuan rumah dalam kegiatan Safari Ramadan, pengurus Ranting Nahdlatul Ulama Desa Pancor, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi para pengurus Ranting NU Pancor, baik jajaran syuriyah maupun tanfidziyah, serta para a'wan èpon. Ka'dinto, ca-kanca sadhâjâ, bâdâ Ustadz Haji Mansuri, ka'dinto 31 taon akanca dhimèn kaulâ meninggalkan Kodai ghi' pagghun ngodâ, pagghun cellang ghi' rambutan. Napa rajhi duwâ', rajhi tello', terro nyo'ona resep bhâi ghi'. Bâdâ Ustadz Haji Syamsul Arifin, ka'dinto salètèng dhimèn kaka' kelas 10 jhâu, kaulâ SMP kelas 2 kan tokon kuliah. Ternyata S1-na ngato' bhâreng, èbettet. Napa S1 ongghuwân, napa anu ta' onèng kaulâ. Coma bhâreng wisudana. Bâdâ Ustadz Haji Abdullah, bâdâ Ustadz Haji Kadarisman, kanca jhughân dhimèn, kaulâ kelas settong SMA, beliau kelas tello'. È Sukarejo, sadhâjâ sareng Ustadz protokol, saporana manabi ta' bisa nyebbhut asmaèpon para panjhennengngan sadhâjâ satu persatu, para jamaah Masjid Baitur Rahman, para nahdliyin, para nahdliyat, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Acara NU ka'dinto, bhâdhân kaulâ merasa salut nèka. Ranting Pancor andi' 24 eppar. Lerres 24, ngghi? Ngghi. Ya, walaupun di antara 24 ka'dinto ada satu dua sè jalan di tempat, masjid ka'dinto. Dhân kaulâ maso' ka Bernangka ka'dinto taon 96, taon 97 didaulat menjadi Rais Syuriyah ranting sampè' 2021, ta' tè-ghântè. 2021 dhân kaulâ naè' ka Ketua MWCNU Larangan, sampè' 2026 ghi' bhuru. Mangkèn kaulâ menyerahkan, kaulâ èsabâ' jajaran Syuriah bân A'wan PCNU Pamekasan. Dhâddhi, dhisa dhân kaulâ dhibi' ka'dinto tadâ' para, tapè ranting ajhâlân. Minimal ranting ka'dinto kegiatan-kegiatan sè kodhu bâdâ èngghi ka'dinto Lailatul Ijtima'. Karena Lailatul Ijtima' itu merupakan ruhul jam'iyah. Dhâddhi torana ranting panèka odi' andi' Lailatul Ijtima'. Bahkan mon daerah Dâjâ compo' to Pasian Bhâru, Yaumul Ijtima' kala' sèyang. Lha samangkèn ranting Pancor ka'dinto mabâdâ Safari Ramadan, èstona bânnè kaulâ sè kaangghuy pamateri, kaulâ èrasanè alè'. Tapè mon urusan NU, kaulâ mon sakè soro alè', soro ponakan, kaulâ mangkat. Mon urusan NU, karena hidup matiku untuk NU. Na' poto saka'dinto jhughân. Alhamdulillah, ghellâ' palèmana burung mangkèn ngèssè'è kegiatan Nahdlatul Ulama. Dhân kaulâ bânnè merasa amanfaat, bhunten. Kaulâ siap èkala' manfaat sareng ca-kanca. Selagi kaulâ ka'dinto sehat bân bisa, sesuai dengan keterbatasan pangonèngan dhân kaulâ. Ka'dinto ampon pokol 7 lèbât 2 jam. Dâremma sanapa mennit nèka? Cè' bâdâ diskusi. Mon diskusi ta' ponapa, mon tanya jawab. Kaulâ bâk berrâ' jhâ' ta' ngèbâ kètab urusan Bahtsul Masail. Tako' ajâwâb dhâggi' sepotong-sepotong. Para hadirin, para hadirat, nahdliyin wan nahdliyat, mustami'in, mustami'at. Alhamdulillah, kita ka'dinto ampon masuki hari kelima bulan Ramadan. Ramadan ka'dinto secara lughat, ramidha yarmadu ramdanan wa ramadana. Artèna ka'dinto panas, panas, katonon, terbakar. Aponapa Ramadan ka'dinto mè' nyamaè katonon? Ka'dinto ulama bânnya' èlladhâ alasanna. Pertama, karena kondisi negara Arab, daerah-daerah Persia kan, manabi bulan Ramadan panèka panas cuacana. Ka'dinto alasannya. Bâdâ ulama adhâbuwâghi karena pelka'. Dhâddhi orèng pelka' ka'dinto kan anga', panas. Orèng ollè ademo mabuk, apa nama, bânnè mabuk, apa istilahnya? Mogok, bânnè mabuk, ghi, mogok makan, boleh. 3 hari ndak makan, boleh. Lambâ' kan ghi' rezim-rezim sebelumnya kan mon demo nèka mogok makan. Tapi jangan sampai mogok minum. Mogok makan 3 arè mampu. Tapè mon mogok minum 3 arè, insyaallah matè. Mon ta' parcajâ, sampèyan nyoba mogok minum 3 arè. Mon ta' parcajâ. Dhâddhi ngella', ya pon orèng Jhâbâ ngella'. Dhâddhi Ramadan tuh ngella', mapanas kaghârungan, sèngghâ nyamaè Ramadan. Tapè sè terakhir ulama adhâbuwâghi Ramadan ka'dinto artèna katonon karena dusana umat Islam sè apasa, sè apasa lho. Nèka katonon, terhapus. Nah, mèlana è Ramadan ka'dinto bâdâ duwâ' fadilah, duwâ' keutamaan. Sèttong keutamaanna bulan Ramadan, sèttongnga keutamaanna orèng sè apasa Ramadan. Dhâddhi kita panèka sokkor bâdâ neng Indonesia panèka apasa ta' sampè' 14 jam. Ètèmbhâng orèng Islam, Muslim sè bâdâ è Alaska. Onèng Alaska? Alaska nèka ka mor lao' ro'-koro', terros ka mor lao' sampè' dâpa' ka Amerika Latin. È ka'dissa' orèng Islam sè bâdâ è Amerika Latin, Alaska panèka apasa 20 jam. 20 jam. Bâdâ sè abidan polè. È ka'dimma? Norwegia. Norwegia nèka ka mor dâjâ jhân lècèn nèka. Terros kèng sampè' dâpa' ka Eropa. Nèka apasa 22 jam. Ghun 2 jam ta' apasa, ghun. Bâdâna arè nèka 22 jam. Dhâddhi 2 jam malem. Aponapa mè' ta' èbitong jam? Enten, karena kriteria puasa panèka al-imsaku minal muftirat min tulu'il fajri ila ghurubis syamsi. Ghân mettona fajr sampè' combeddhâ arè. Mon pas mètong jam 14 kabbhi padâ. Mèlana bitong perputaran bâdâna arè nèka. Ghi bâdâ sè semma'an. Sè semma'an dâri kita nè 11 jam. è Selandia Baru, dân Australia, mon bâdâ Islam, ma'. Nèka sè la 14 jam bânnya' ta' apasa orèng. Ètèmbhâng sè 20 jam bânnya' ta' apasa. Moro-moro mon tangghâl lèkoran, romana ècèt, paghârra ècèt, sarongnya BHS, sampè' cabbhât èbuwâng, sè atellasana. Soro apasa? Ta' apasa. Nèka lambâ', ta' onèng mangkèn. Ta' onèng mon mangkèn. Jadi kita nèka bersyukur masuk malam keenam mangkèn apasa Ramadan. Nah, abiddhâ ta' sampè' 14 jam. Para hadirin, para mustami'in wal mustami'at sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, èstona bâdâna kita panèka è mangkèn panèka ampon andi' empa' status dâ' ka Allah. Pertama, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billah." Orèng sè iman. Kita ampon cèta' orèng sè iman karena makmur masjid. "Wa aqamas shalah," orèng sè menegakkan shalat, "wa ataz zakah," bân orèng sè menunaikan zakat, "wa lam yakhsya illallah," bân orèng sè tako' dâ' ka Allah. Nèka kriteria kita ampon andi' empa' status. Ghân aremma'aghi masjid ponapa polè è bulân Ramadan. Yang pertama, fadilah Ramadan ka'dinto karena syahrul Quran, karena toronna Al-Quran. Tangghâl 17 Ramadan, Kanjeng Nabi narèma wahyu pertama kalabân lèma ayat dalam surat Al-Alaq, Iqra. Mèlana, mon Ramadan panèka orèng rammè adarus, ngajhi, mon telepon sabâl, èlang polè. Dhâddhi ngala' Ramadanna malolo, ngala' barokana Ramadanna malolo. Padahal Imam Syafi'i panèka, Imam Syafi'i madhab kita panèka, ngatammaghi Al-Qur'an panèka bhân arè. Dhâddhi saarè hatam, saarè hatam, saarè hatam. Mon dâlâ sabulân 30 kalè. Kanto Imam Syafi'i. Manabi Ramadan, du kalè Imam Syafi'i panèka hatam. Sèyangnga hatam, malemma hatam. Dhâddhi sabulân Ramadan Imam Syafi'i panèka hatam Al-Qur'an 60 kalè. Nèka Imam Syafi'i, mon manabi cèn-lècèn ta' onèng kaulâ sanapa kalè hataman. Dhâri ka'dinto ngèrèng syahrul Qur'an panèka èssè'è ngajhi Al-Qur'an, hikmana èpasa panèka terrossaghi ka bulân Sabâl, ka bulân Dzulqa'dah, ka bulân Dzulhijjah, sampè' sataon. Hikmana adarus dhibi' otabâ bersamaan. Èngghi mon ta' kowat akadhi Imam Syafi'i bhân arè sahataman, sabulân hatam, saarè sajuz, saarè sajuz. Dhâddhi sabulân pasan ollè sahataman. Mon ta' kowat saarè sajuz, saarè sasorat. Sorat napa bhâi la, kowat bhân arè sasorat. Saarè sasorat. Ta' kowat sasorat, saarè samakra. Mon ta' kowat saarè samakra, saarè saayat. Poko'en maca, nah, poko'en maca. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Shadaqallahul azim. Ollè saayat, pon. Lagghuna maca polè. Bismillahirrahmanirrahim. Wal Qur'anil Hakim. Shadaqallahul azim. Insyaallah Yasinna 3 bulân buru hatam. Yasinna malolo. Mèlana kanto ulama, utamaèpon Syaikhina Allahumma Ki Sufyan, sakanca'an para masyayikh, èpangghi kita panèka jhâ' ta' lebur maca Al-Qur'an, èberri' salawat mangkèn. Salawat nariyah, pèttong kalè, ghi' bhuru, 11 kalè, 444, misal. Tanto èpangghi kita, jhâ' ta' lebur maca Al-Qur'an. Nah, mon maca salawat kan, maskè sambi noko, ghi padâ kè Al-Qur'an. Dan nèka jhughân. Tapè mon Al-Qur'an kan maca sambi maos sè ta' hafal. Mon salawat nèka kan mastè hafal. Jadi kanto, kita panèka bânnya' èburuk sareng para masyayikh. Ta' lebur maca Al-Qur'an, lebur maca salawat. Mon pas ta' lebur maca Al-Qur'an, ta' lebur maca salawat, ta' onèng sè matora kaulâ. Ini alhamdulillah. Para hadirin, para mustami'in sareng mustami'at rahimakumullah. Sobung sè bisa dhân kaulâ atorraghi, sekadar kita ka'dinto apasa bâdâ neng tingkatan awam sè bânnya', tingkatan umum. Puasa ka'dinto andi' tello kellas. Pertama, shaumul awam. Pasana orèng sè umum. Awam nèka umum. Ponapa pasana? Èngghi sè ghellâ' ka'dissa'. Al-imsaku anil muftirat min tulu'il fajri ila ghurubisy syamsi. Nyegghâ dâri hal-hal sè mabhâtal, baik adhâ'âr, ngènom, hubungan suami istri, bân hal-hal laèn sè maso' ka jauf, nèka jauf nèka. Sè bâdâ lè'èr nèka jauf, lobângnga kopèng, jauf nèka lobâng. Lobângnga kopèng, lobângnga èlong, lobângnga mata, lobângnga lèsan. Nèka jauf. Apapun yang masuk yang sengaja, batal. Mon ta' sengaja, ya maskè ngènom abi' du cangkèr kopi, mon ta' sengaja, ta' batal pasana. Adhâ'âr mènta lagghu-lagghu, biyasa nyarap napa, ghedhâng ghuring abi' tello'an, pas buru enga' jhâ' pasana, ta' batal pasana. Tapè mon hubungan suami istri ta' sengaja, bâk malarat, bâk malarat, bâk malarat. Ghânèka padâ anona pon, padâ, dâ' maca sènga orèng padâ tèlèrra pon. Kaulâ malem Sabto, pasaan malem napa, ya? Malem Sabto, malem Rebbhu, malem Kemmis, ngghi. Malem Kemmis kaulâ ènjhâng ka Tokartè. Makabin orèng kaulâ ta' kerjhât kèya. Ghi, walaupun bâdâ lakar bânnya' è Ramadan ka orèng kadhâng makabin. Dhâddhi, ngakad malem 1 Ramadan. Kaulâ enga' dhâbuna Allah billahu, ghuru kaulâ, ngghi ghuruna Pak Samsul jhughân, Kè Husni Amir. Engko' ra, Cong, lambâ' èpakabin saghâmè' Ramadan. Ya kodhu sabbhâr. Kodhu sabbhâr. Molja bulânna. Dhâddhi parkara noro' molja kèya. Iyâ mon sèyangnga tasodhul, wajib aghântè'è 2 bulân. Polana sangaja ta' sangaja ta' kèra, kan. Orèng hubungan suami istri ta' sangaja, ta' mungkin, ta' mungkin. Pagghun sangaja, pagghun. Kecuali lakar ngènom otabâ adhâ'âr ta' sangaja. Makin berkaitan sareng fenomena sosial kadhâng. Mon ghi' lambâ'ân, ghi' na'-kana' kan, ca'na orèng, jhâ' mandiyân ka songay, sampè' akento' bhâtal, punten, ghi, mon telepon onèng ka kok punten. Jhâ' bânnè jauf nèka, jauf nèka. Tapè mon abâgghâ nyellem, sambi ghu-lagghughân è dâlem, buru bhâtal. Bahkan orang infus karena sakit, karena sakit, ta' bhâtal pasana. Napa bahasana Imam Ghazali? Iyâ, gitu. Kaloppaè, mon. Ta' kabuka'an. Ta' bhâtal. Bâdâ orèng sakè' ini harus infus, kan, dokter, infus. Tapè mon infus ta' sakè' terros seggher, buru bhâtal. Bân arè entar ka puskesmas, "Kaulâ infus, Bu." Polana pasa'an. Itu fenomena sosial. Bâdâ orèng tanya kaulâ, "Kè, kaulâ nèka kan nyopèrè, Kè, dâri Sumenep ka Malang, Sumenep ka Sorbhâjâ. Bâ' kaulâ ollè ta' apasa, Kè?" Ollè. Musafir sampèyan. Sampèyan bânnè ghun ta' apasa ollè, ambu apasa. Maskè bhâjâng kan ollè kosor, ollè jamak, ollè kosor. Tapè saarè ghun dâ'-adâ'ân. Hari kedua, wajib apasa sampèyan. Jhâ' kalakowan sampèyan bân arè ghânèka. Mon pas nyopir nèka molèyaghi ka Ramadan, torè dhâddhi sopir kabbhi nèka Ramadan. Pas nyopir kabbhinan. Asal 16 farsah. Jarak 80 kilo. Kaulâ andi' ponakan, Allah firlahu tadâ' omor, ya. Atanya dâ' kaulâ, "Nom, kadhi napa carana, Nom? Kaulâ nèka kan ta' dhuhur, Nom. Kemudian ta' bhâjâng asar. Acampo, kèng mèlo, Kè. Apa sè jâgâ bâ'na, Cong?" Kaulâ beddhâ orèng beddhâ kassa', spesial, spesial beddhâ. Allah firlahu Dokter Irwan, ana'na makasih Sari'din. Iyâ, mon dâ'-adâ'ân ta' dhusa, Cong, walaupun èma'fu, èma'fu, bân, ta' dhusa. Bân jerat. Allah. Bener sela. Mate kabeh. Ampon. Dhâddhi Al-Qur'an ka'dinto, "Famanidturra ghaira baghin wala 'adin," kan itu sakalèyan, kun. Hal-hal darurat panèka sakalèyan. Dhâddhi nga' ghellâ' begitu ajâgâ orèng sakè' mon èdina dâri beddhâ panèka matè, wajib menyelamatkan panèka. Dhâddhi bhâjângnga qadha, dhuhur sareng asar. Untuk berikutnya dhusa, meskipun ajâgâ orèng sakè' matèya, dhusa, bân. Karena sholat panèka tidak ada kaitannya dengan hal-hal yang sifatnya kejadian. Dhâddhi, orèng panèka ghân kawâjibhân sholat dalam keadaan apapun wajib sholat. Mèlana ca'èpon è fikih ka'dinto, ta' kowat manjheng, toju', ta' kowat toju', asarèn, ta' kowat asarèn, agerra', ta' kowat agerra', ageddhep. Manabi ta' kèra ageddhep, èpakon akarettek, sadhâjâ li hurmatil waqti. Dhâddhi, apapun keadaannya, kejadian apapun, sholat panèka ta' ollè tinggal. Buru ta' bisa karettek, gendhem. Bhâjhengngaghi, nan, pas bhâjhengngaghi. Para jamaah Masjid Baiturrahman sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, è dhâlem shaumul awam kita ongghâ panèka ka kellas 2, ghi ka'dinto ongghâ ka shaumul khawas, powasana orèng spesial. Pasèra? Salaèn meninggalkan hal-hal sè membatalkan ghellâ', jhughân kodhu atinggal minimal lèma' parkara sè mabhâtal dâ' ka ghânjhârânna Ramadan. Khamsatu asya'a, ca'èpon Kanjeng Nabi, tuhbitus shaum. Bâdâ lèma' parkara jârèya sè maèlang ghânjhârânna pasa. Pertama, al-kidzbu, lècèk. Dhâddhi torè mon pasa'an jhâ' cèk-lècèk ghâllu, mon dâlem malem kè, iyâ bhâghus jhâ' lècèk. Malè bâdâ ollèna pasa. Mon lècèk, èlang ghânjhârânna. Bâdâ dimma bâ'na, Lè'? Engko' bâdâ è jhâlân la, padahal ghi' jheng-manjheng è bengkona. Lècèk pon èlang ghânjhârân-ghânjhârân. Èngghi ta' sadhâjâ lècèk panèka mengakibatkan èlang ghânjhârânna pasa, bâdâ lècèk sè èollèyaghi. Lècèk kaangghuy mabhunga, misal sampèyan selaku raka, lakèna orèng, sè orèng binè' panèka amassa', misalla. Dâremma ka' rassana ka', padahal accè, nyaman, Lè'. Mon ta' bâ'ân, sapa sè aghâbâyâ rèya? Jhâ' lacèn. Nah, kassa' lècèk-lècèk sè èollèyaghi. Otabâ para' tellasan pas binèna dhibi' COD, è Shopee, è Tokopedia, mellè kalambhi sè bâk mèra. Sampèyan ta' senneng. Tapè abâ'na dhibi' mèlè, ampon. Dâremma rèya ka' kalambhi, oh, ghântheng, mantap, ra. Sakampong tadâ' sè andi'. Iyâ, cè' la mèra. Ollè nèka lècèk-lècèk sè èollèyaghi. Wal ghibatu, bân ghibah. Nah, arasan orèng mon Ramadan, siyangnga ngèrèng jhâuwi, malemma jhâuwi jhughân. Wan namimatu, bân du-ngaddu. Jhâ' sampè' du-ngaddu bân Ramadan. Wal yaminul ghamus, bân asompa. Asompa sè èduluwi kalabân wallahi, billahi, tallahi. Nèka sè maso' ka yaminul ghamus, sè rèken. Mon ngoca' dâr tepora kèlap, bhunten, bânnè sompa. Kèng jhâ' ngoca' ghânèka, mènta tako' tepor kèlap ongghu. Terakhir, wan nadharu bi syahwatin. Lah nèka, kita nèka kadhâng sè kaloppaè. Ngoladhi mandeng kalabân syahwat. Ngoladhi sè binè', bhunten, ta' harus sè binè'. Maskè jhâjhân sampèyan pokol 5. Ngalècèr kon, èlang ghânjhârânna Ramadan, èkorangè. Nah, kadhâng kan mungkin hari-hari pertama, hari kedua, ètompo' kabbhi kan, bâdâ prol, bâdâ cendol, bâdâ kolak, bâdâ dhâ'ârân sè laèn. Mon dâlla buka, arassa sasèndhu'i marè, pon. Dhâddhi manossa nèka kadhâng napa, syahwat itu tèngghi, syahwat itu tèngghi. Mèlana ca'èpon Kanjeng Nabi, kita ini kan andi' kabhunga'an dua. Siapapun orangnya, mon dâlla pon dur, maghrib, mastè bhunga. Ya, engko' ta' bhunga, ca'na sè, mastè bhunga. Sè ngoca' ta' bhungana ta' apasa, palèng nyèlèp ghellâ'. Nomor dua, paghi' kabhungaan sè èparèngaghi sareng Allah. Nah, sehingga Kanjeng Nabi adhâbu, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju' wal 'atsyu." Bânnya' orèng apasa, tapè tadâ' ollèna apasa, tadâ' ghânjhârânna apasa. Ghun ollè lapar bân pelka'. Ghi ka'dinto, karna minimal lèma' parkara panèka salaèn abâ'na apasa ghi' èkalako. Mèla dhi ka'dinto ngèrèng. Nah, kita bersama-sama è dâlem bâdâna Safari Ramadan sè bâdâ sareng ranting NU Pancor ka'dinto, kita mengasah diri kaangghuy ongghâ-ongghâ kellas dâri pasana orèng awam ka pasana orèng sè spesial. Sè nomer tello' kanto khususul khawas, kanto pasana para wali, para nabi sè kita mungkin ta' duga. Kita kan merduwâ' bhâi kan toju' ngajhâ. Moga-moga Allahumma taqabbal fi hadhil syarifati minas su'adail maqbulin wa la taj'alna minal asyqiya'il mardudin. Moga-moga kita panèka sadhâjâ, sadhâjâ orèng sè katarèma ibadah kita, sadhâjâ orèng sè ontong, bân èjhâuwi orèng-orèng sè ètolak amal ibadah kita. Saka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ atorraghi, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Atas sadhâjâ keterbatasan, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas penyampaian materi. Semoga dhâddhiyâ ilmu sè manfaat buat kita bersama. Sehubungan beliau Kè Birrul Ansari ka'dinto jhughân hadir di tengah kita, dan kaulâ masih memberikan waktu sanaossa beberapa menit untuk menyampaikan materi. Dâ' ka beliau bhâdhân kaulâ ngatorè. Cokop, cokop. Oh, cokop. Èngghi. Mator sakalangkong. Para jemaah sareng pengurus ranting sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, menginjak acara berikutnya yaitu acara diskusi garis miring tanya jawab. Ngèrèng dâ' ka para ajunan sadhâjâ, manabi bâdâ sesuatu sè parlo èpertanyakan, dan kaulâ memberikan waktu untuk termin pertama, manabi bâdâ tiga penanya, ya, torè. Oke, Bapak Sip pertama. Yang kedua, siapa lagi? Napa Pak Sip ghâllu ghi menyampaikan? Ngèrèng dâ' ka Bapak Sip, bâkto bhâdhân kaulâ ngatorè. Iya, nggak apa-apa. Oke. Bebas pertanyaan. Bebas. Oke. Bukan bebas masail. Berapa pertanyaan? Kento? Bebas, bebas. Bebas pertanyaan. Oh, èngghi, iyâ torè, manabi bâdâ hal-hal sè èsampèyaghi ghellâ' sareng Kè Bukhari. Sèttong ghâllu, ngghi? Oke, bân hal-hal lain sè terkait kalabân puasa, zakat, bân lain-lain, ngèrèng, iyâ torè. Bismillahirrahmanirrahim. Teknis bisa awas, nggih. Saudara dan sadhâjâ, undangan saya, jadi, pertanyaan pertama, nggih, dari mengenai Sarwa. Sarwa ka'dinto, ka'dinto, pertama, ka'dinto, 70.000. Namong bhâdhân kaulâ ngèdingngaghi otabâ, napa, kassa' ta' coma 70.000 per abu. Ka'dinto napa ollè napa? Satu. Yang kedua, Ka'dinto masalah, napa rèya, masalah molodhân. Molodhân ka'dinto umumma ka'dinto èta sunnah. Coma kassa' manabi bâdâ sisa dhâri molodhân ka'dinto, Napa bisa kaangghuy kegiatan-kegiatan lainnya, pon? Apa buat keperluan, Pak? Èngghi, sobung, Wan. Ka'dinto masalah zakat fitrah. Zakat fitrah ka'dinto, maaf, saporana, seandainya bhâdhân kaulâ nèka berdagang, ka'dinto napa mèlo beras, napa jual beli sepeda setengan, zakat fitrah ka'dinto oleh penghasilan bhâdhân kaulâ tiap harinya diperuntukkan untuk zakat fitrah. Napa oleh, punten? Ka'dinto. Artinya apa, Pak? Kurang jelas. Seandainya bhâdhân kaulâ orang kaya. Oke. Seandainya bhâdhân kaulâ ka'dinto dagang. Dhâghâng ka'dinto berupa dhâghângan apa, minuman keras, ya. Oh, sè terlarang. Apa, dhâghâng jual beli STNK, ya. Dikumpulkan uang tersebut, kanggo zakat fitrah, apa online, apa bukan? Apa online? Èngghi, kalangkong. Èngghi. Oke, cokop ghâllu, ghi. Terima kasih dâ' ka Bapak Sip. Nèka termin pertama èbhurung Bapak Sip, ghi. Tiga pertanyaan sekaligus. Sè pertama èngghi ka'dinto tentang sarwa. Ca'èpon ketentuan, è keterangan mungkin ghânèka mesthèna 70.000 per arwa, èngghi. Bacaan sarwana ghânèka. Kemudian yang kedua tentang maulid, manabi bâdâ sisa anggaran dari hasil sumbangan dari warga, napa bisa digunakan untuk yang lainnya. Kemudian yang ketiga tentang zakat, sè ka'dimma zakat fitrah ka'dinto èkompollaghi dari hasil adhâghâng, dhâghângan sè anggep ghânèka bertentangan sareng sara', ghi. Panènga dhâghâng STN-an, kemudian napa, minuman-minuman keras. Nèka nyo'ona penjelasan dâ' ka Kè Buhari, jhughân bisa, jhughân kè sè laèn ka'dinto sè èyadâghi. Ngèrèng dâ' ka beliau, bhunten kaulâ ngatorè. Sarwa, sarwa, sarwa kan artèna arwah kan, ghi. Nah, èbâcaè tahlil otabâ la ilaha illallah 70.000 kalè. Èngghi, kan lerres kan, èngghi? Mangkèn ta' dâpa'. Mangkèn ta' dâpa' 70.000. Ponapa ènyamaè sarwa? Secara hakikat ta' ènyamaè. Tapè mon niyaddhâ lakar 70, maskè ta' secara hakikat, pagghun nyama sarwa. Napa sabâbbhâ misalla kèyaè sè acaramah rabuwâ ampon. Nah. Dhâddhi, mon lakar abhânta acaca inti, mon lakar 70 nèka sè nyamaè sarwa, nèka kan istilahnya asarul ulama. Sarwa nèka bâdâna kan, ponapa istilahna, lalampan-lalampan ulama kan. Harus baca 70.000 dengan kaitan-kaitan dasar, baik qaulus sahabah maupun bâdâ dhâbu Rasulullah. Tapi yang berkaitan dengan 70.000, kaulâ mungkin ta' mangghi hadisnya. Tapi manabi ampon asarul ulama, ka'dinto bekas lalampan ulama sè lakar menjadi pakem. Misalnya, orèng atahlil lo'-tello', to'-pètto', kenapa? 40 arè, 100 arè, 1000, naon. Ini kan pakem di ulama yang sudah punya dasar-dasar dengan kaitan-kaitan yang lain. Èngghi ta' nyama sarwa, mon ta' ghenna' 70.000. Tapè mon èniyati karena banyak kepentingan, kaulâ nèka mon dâlâ acara, ponapa, Lailatul Ijtima', masthèna tahlil. Tahlil sè runtut nèka kan sè biasa dari kulhu sampai selesai. Tapi karena banyak acara, langsung afdhalul dzikri. Karena intinya tahlil panèka la ilaha illallah. Tapi mon sarwa nèka intinya 70.000, ya harus 70.000. Èngghi ghellâ' kan bahasana ènyamaè sarwa, na bhunten, bhunten, cè' ta' ghenna' 70. Kan ghun dâ' nèka kan ghun. Coma niyatul mu'min khairum min amalihi. Niyaddhâ 70, tapi karena bâdâ kepentingan-kepentingan lain, ghi ka'dinto bisa. Bisa, bisa sarwa kèya, walaupun kawè. Kemudian, oke, dengan dasar-dasar yang, punten, bâdâ Ustadz Abdullah, bâdâ Alek, Ki Birrul, yang lain, silahkan nambâi lagi. Kan ini diskusi. Bânnè Bahtsul Masail, mon Bahtsul Masail, kodhu maso' bân kètabbhâ. Napa dasarra? Nèka ta' marè samalem. Nah, nomor dua, ponapa ollè sisa saldo dari kegiatan maulid panèka èghuna'aghi laèn? Laènna nèka kan mutlak, bâdâ positif, bâdâ negatif, bâdâ sè halal, bâdâ sè haram. Yang ghun napa? Mon laènna lakar bhâghus, ollè. Mon laènna bhâghus, kan bâdâ panitiana kassa'. Sepakat panitia, sepakat panitia. Nah, kaulâ carèta'aghi, tapè jhâ' toro' kan, to. È compo' nèka bâdâ kèyaè. Ollè kurban duwâ'. Kèng jhâ' toro' ya, kan. Nèka ghun ngèdhung tatangghâ'ân nèka. Ngèdhung tatangghâ'ân. Kurban. Pas karèna nèka maso' ka kulkas dhibi'. Ya, 4 bulân ta' sampè' coko'. Essa, essa jhâ' soro bellè kurbanna. Essa. Kèng mon èlakonè kèyaè kanto, ma' kèyaè kanto nga' ghânèka, kèyaè ollè kurban duwâ' sapè, ghun sè èdu'umè orèng 13 orèng tatangghâna, jhâ' kalowaran 3 bulân. Mata'è pèsoè. Panèka jhâ' kèyaè, tadâ' ta' bângal mèsoè. Kan saraddhâ èbellè. Ghânèka sampèyan marè molod pon. Ghun èangghuy ka laèn. Selagi manfaat, ta' ponapa. Coma laènna ghânèka apa jelas, èangghuy ka laèn. Napa misal laèn? Negatif misalnya, hal-hal sè negatif. Jelas ta' ollè. "Man a'ana ala maksiatin kana syarikan lahu." Sesuatu walaupun bagus, tapi èghibâ maksiat, noro' maksiat kèya. Meski bagus, noro' maksiat. Jadi bahasa lainnya itu diperjelas. Manabi karèna molod, karè 5 juta èangghuy sè laèn, ollè. Sokor sè laèn nèka bagus, ka masjid, misalnya, bâgi ka musholla, èbâgi ka na'-kana' huffaz, tahfidz. Pokoknya manfaat. Manfaat. Nèka barokahna molod. Kemudian sè terakhir, kan zakat fitrah nèka zakat bhâdhân. Bânnè zakat amwal. Zakat nèka bânnya'. Nah, coma sè sataon sakalèyan yang berkaitan dengan Ramadan, mèlo karèna Ramadan, otabâ ghi' bâdâ Ramadan, tangghâl 7 apètra, sah. Otabâ bâdâ karèna Ramadan ghi', sabellunna toron è masjid, kassa' zakat fitrah. Zakat bhâdhân, kotoran bhâdhân nèka èzakati. Lah, bhâdhânna orèng itu ta' berkaitan bân lakona, bhunten. Alakowan apa bhâi, maskè malèng wajib azakat. Mungkin maskè malèng. Wajib azakat, zakat fitrah. Selama abâ'na panèka bâdâ sè èdhârâ sareng keluargana. Mon tadâ', narèma zakat. Ini kata balik. Narèma zakat. Mangkèn yang ada di fenomena sosial, zakat sè berupa uang. Ta' sempat, pon mangkadhâ ka masjid, ta' andi' bherrâs èzakatagiyâ. Ngangghuy pèssè, ollè, ollè. Tapè al-mutamawwal, kaulâ pernah du kalè narèma. Bârâmpa bherrâs saghântang? 50.000. Nèka èakat, "Ya, Lè', engko' azakadhâ ka bâ'na zakat fitrah, kabelli bherrâs rèya 50.000." Ara arghâna bherrâs. "Iyâ, Ka'." Selesai. Kodhu èakat mutamawwal. Kodhu, napa? Dihargakan. Bânnè zakat pèssè, bânnè. Karena pèssè tadâ' zakatta. Sampèyan andi' pèssè salamari tadâ' zakatta. Sè bâdâ zakatta nèka emmas bân pèra'. Mon pèssè, sampèyan andi' pèssè miliaran, tadâ' zakatta. Sè bâdâ zakatta emmas bân pèra'. Kecuali uang itu lakar perputaran perdagangan. Nah, terus zakat tijarah, bâdâ zakat tamennan, bâdâ zakat napa ghi? Panèn kassa', hasil jagung, padi. Bâdâ zakat buah-buahan. Nèka duwâ', ghun. Anggur sareng korma. Empèyan andi' pao 3 talon. 3 talon. Tapè ta' èkadhâghâng, ta' wajib zakat. Èdhâ'âr bân arè du'um ka orèng, misalnya, sampè' mencret, misalnya, misalnya. Ta' wajib zakat. Kabhuru èkadhâghâng, wajib zakat tijarah. Saponapa? 93 gram emmas. Dhâddhi, mon mangkèn, mon emmas ghân 2 juta, itu napa berarti? Kalèyaghi, kalèyaghi dhibi'. 2 juta kalè 93. Nèka apoter sataon. Dhâghângan nèka. Mon ontong, zakat, 2,5%. Mon nyorot, ta' osa zakat, cè' la nyorot. Engko' zakat, engko' adhâghâng 93 gram, otabâ mon dhuli sataon, karè 80 gram, ta' wajib zakat. Coma tatawwu'. Sadhâka, sadhâka kok. Azakat napa bhâi mon dhâghângan nèka wajib zakat. Maskè dhâghâng rojhâk mon andi' cabang, èro'-koro' lèma', èghâjâp 10, 11 cabang, èpoter sataon. Pas rojhâgghâ ollè 100 gram ka emmas, bhândhâna 93 gram, wajib zakat. Maskè dhâghâng rojhâk, kèng tadâ' carètana zakat dhâghâng rojhâk ghi'. Samangkè kaulâ. Bâdâ mangkèn nèka zakat profesi. Tapi dihitung tetap 1 tahun. Napa? Nga' dokter spesialis, konsultasi 200, nyuntik 200, resep 200. Taro' saarè 10 juta. Ghun abhândhâ bengkongnga orèng, ghun. Mon saarè, mon 100 arè. Korè-korèna sataon, korè 50 profesi. Itu yang terbaru. Ulama-ulama khalafiyah, ulama-ulama terakhir. Wajib zakat juga. Dosen, dosen terbang. Kaulâ dhimèn ghi' è Sokaraja ghi' kaulâ bâdâ Pak Jalal. Ustaz Kadar ya. Pak Jalal. Pak Jalal nèka mon sè laèn honorra waktu itu 50.000, Pak Jalal nèka 500. Tertinggi karena profesor doktor, dosen terbang. Mangkèn bânnya' pon dosen-dosen terbang nèka. Jadi sakalè ngajhâr, èkontrak langsung. Èkato zakat. Jadi berkaitan sareng zakat fitrah ghellâ', saudara sampèyan sip. Lah, napa? Ta' berkaitan bân orèngnga. Orèng ngalakona pa' bhâi, kor mampu, adhâ'âr keluargana di malam Lebaran itu wajib zakat fitrah. Iyâ, mon zakat dhâghângan, rèng ghellâ' adhâsar dâri hal-hal sè nè-bânnè. Usah bahtsul masail nèka. Usah bahtsul masail. Ta' bisa terros mangkèn. Ya, maksudnya gini. Maksudnya, yang kerjanya tidak ada lagi, hanya kerjanya itu. Jadi, penghasilan tersebut untuk zakat fitrah. Ollè, nah. Bisa, ya. Kan kaulâ ngoca' ghellâ', nèka kan zakat fitrah sampèyan. Maskè la malèng ngèco' bân arè, azakat wajib. Wajib. Èngghi, kèng kaulâ ta' ngoca' sar-kasar, ghellâ' malèng. Meskipun malèng, bajingan malèng, pon arè la ngèco', ngèco' apa. Pas wajib zakat fitrah, salaghi è malem Lebaran nèka andi' sè èdhâ'ârâ sakeluarga. Iyâ, maskè malèng mon apes, èokom 10 taon ghi' denda 2 M. Tadâ' sè kapitra'a. Zakati. Maso' fuqara, pon. Maso' fuqara. Terus yang terakhir napa? Tadâ', pon. Sobung nèka. Oke. Pon. Tonèng jawaban sè laèn, bâdâ Alè' nèka, bâdâ Ki Abdullah, bâdâ Pak Samsul. Ngèrèng. Ngèrèng manabi untuk melengkapi dâ' ka Ki Abdullah. Iyâ, Torè. Bânnè sè sarwa. Ya, anu, sisa-sisa maulid, sisanya kan, ya kan. Sisa-sisa maulid. Di lerres, di Bukhari itu, bahwa sisa maulid itu bisa digunakan hal-hal sè bhâghus neng è laènna maulid. Hal-hal sè bhâghus, mon ka sè jhubâ' ghi' jelas ta' ollè. Dhusa panjhennengngan sebagai panitia sala untuk mengarahkan sisa dana ghânèka. Manabi ampon èghuna'aghi ka bhâghus, lalu ka masjid, lalu èsadhâkaaghi ka fuqara masakin, dan lain sebagainya. Jika itu pada hakikatnya molod. Karena molod itu pada hakikatnya melakukan ponapa sè pajhât èkasokanè sareng junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu molod. Èngghi mon sè molodhân-molodhân ghulâ pangajiân, nah, itu juga dalam rangka penghormatan. Ya, sakadhâr ghânèka, Pak. Ngèrèng dâ' ka Ki Birrul, manabi, iyâ, torè, Ki. Hadis riwayat Imam Muslim, Allah berkata menerima sedekah orèng, Allah bakal narèma sedekah orèng, walau shadaqatan fi ghulul, oleh itu. Jika dapat lagi, maka dia berjawab, bagaimana zakatnya? Tetap wajib. Bagaimana dampak dari kalakuan demikian? Kalau belum zakatnya, berarti kan wajib zakat. Kalau efek dari apa? Ya, kan? Dosa. Cara kita sekarang. Asalnya juga hasil dari kalakuan haram. Ghellâ' nyindir ajhuwâl sepeda STM, ya. Boleh. Bânnè maso' ini pengeras, bagaimana status membeli atau menjual sepeda STM? Bânnè sepeda itu lagi, sepeda STM. Sè ta' ollè panjhennengngan, sampèyan mellèya sepeda ka kaulâ, kaulâ ollè, kaulâ ollè ngèko'. Ta' ollè, ta' ollè, ta' ollè. Tapi baru tahu, ya, jual kan, main jual orang. Mellè, orang mati, jual. Jual orang, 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 main jual. Main jual biasa. Bagaimana permasalahan lah, tak tahu nih, bentuknya. Itu bentuknya kan. Ya, secara sah tidaknya. Yang kedua, bab sareng nagara dan boleh. Kami kemudian kawin tak tercatat di KUA. Terus sah, itu sareng nagara. Kagak malah bisa. Jadi kita tuh. Enak aja bisa. Mereka kawin tanpa sholat, secara agama sah. Tak dosa kan, dong? Ini dosa kan? Kagak. Ada keterangan saya terbaru. Iya, ini kan ada tambah juga, cuma secara hukum efek dari Oke. Nambah juga, Saudara Sip. Ghellâ' sè ètanya'aghi sampèyan sah, kan? Sah nèka aturan syariat, sah. Nah, syariat. Baru kita kembali ke tasawuf, sè dhâbu kèya, lè' ghi' bhuru. Ètarèma ta' ètarèma. Lambanna ghellâ', bhender arasana pas afitna'an, du-ngaddu. Tapè ta' adhâ'âr dhâri pettona pajhâr sampè' cempet arè. Èngghi sah pasana. Samè jhughân dhârin sah nèka dhâri hokom. Sè èkapetra'a ta' nemmo ngèco' sampèyan, ngèco' saghântang, nèka tatangghâna. Sah. Sokor jhâ' kabâlâ ghellâ'. Nèka petrana kaulâ, Nom. Iyâ. Mon bâ'na bâlâ, kèng kaulâ ngèco' nemmo ella. Sokor jhâ' kabâlâ. Ah, ta' ollè, ta' ollè kabâlâ. Mèlana dâlem hukum syariat nèka jhâ' nya'-tanya'an. Sampèyan pas bâdâ orèng nyabis, ako proyek. Pas nyabis ka sèttong kèyaè 2 juta. Ollè kamma sampèyan? Ta' ollè, pan. Korupsi. Ta' ollè jhâ' nya'-tanya'an. Al aslu la tus'al. Al aslu la yus'al dalam usul fikih. Bahkan mangkèn kan bânnya' orèng ècapo' medsos, jhâ' lakar napa, korma ghuru èdidda' napa, pas tako' sè ngakan. Itu kadang mengandung hoax, maghâghârâ dârâjhâddhâ korma. Karena korma bagian dari hal-hal takjil sè sonnat. Pas ta' endâ' kodhu bâcco, kodhu rèya. Mon padâ nga' nèka sampèyan mellè kalambhi dâpa' èangghuy, ta' ètemmo kèya ora. Napa najis, napa enten. Maka jhâ' tanya'aghi. Jhâ' urus-urus. Dhâddhi sè aman jhâ' urus-urus. Kajhâbhâ lakar tao, buru. Lakar kalakonna tao lakar. Ta' andi' ajâm, temmona ajâmma lèma'. Pas du'um ka sampèyan. Lakar tao, tao satanya, sampèyan jhâ' cong bâgi sè lèncong. Ngartè, jhâ' lakar malèng ajâm. Dhâddhi, nèka kaitannya sah secara hukum, sè ghellâ' ètarèma secara tasawuf ka Pangèran. Nah, nahnu nahkumu bidh-dhahir wallahu bis-sarair. Nèka bânnya' orèng, bânnya' masalah nga' nèka sè tambâ alè' ibu, Yong. Nèka bânnya' orèng pas buru ka hakikat. Misalnya, ngghi, kan mon lambâ'ân aodu' nèka ka songè, ka kolla, pas negghu' ka dâkarra. Ca'na sè mantona, mantona Ustad, "Sampèyan bhâtel ghânèka, Pa'." Ca'na, "Wah, ma' ghun negghu' èghibâ bhâjâng. Biyasa kongko." Lah nèka kan ta' ngartè ka hokom. Ta' ngartè ka hokom. Ètegghur mantona, polana manto, tapè Ustad ngartè, sala'aghi. Èghibâ bhâjâng, ollè, apa ollè ghun ètegghu'. Èngghi, kadhi napa? Jelas pon, Pak Syekh? Èngghi, terima kasih. Ngèrèng kaangghuy termin yang kedua. Ya, torè, dâ' ka sadhâjâ penghadir. Mompong ghi' ojhân nèka. Manabi bâdâ, ngèrèng. Oh. Murtada, ya, torè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaulâ ngangghuy kanca. Orèng NU kan, kok. Sing puasa, puasa ka ada, ya, pun akan, kok. Tanya, puasa ka ada, aku, ya, puasa. Berarti apa, kan, kok? Dapat, ya, ini orèng NU. Puasana tanya sih, puasana, ya, pun. Kaburu dapat kepalanya. Èngghi. Bâdâ polè, coba. Ngèrèng sè laèn. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tarawih napa witir? Tarawih napa witir? Wah. Berarti ngala' pa' raka'at. Tarawih du raka'at, Wan. Oh, toju'. Paham. Paham, paham. Pertama, apa? Murtada. Atanya ka'dinto sanaos onèng ollè kaangghuy monèng sè laèn, ollè. Sè ta' ollè nèka debat. Ngadebat ta' ollè. "Wajadilhum billati hiya ahsan," cari yang terbaik. Ghellâ' bâdâ orèng nahnu, tapè noro' minhum. Pasana aè rebbhu, karena kabhuru apasa'an. Lah, pasa masalah ru'yah, kanto kan ikhtilaf. Sè kitab panèka kaangghuy ru'yah, imkanur ru'yah, mungkin untuk diru'yah, dan itu minimal dua derajat. Sè minhum ngangghuy wujudul hilal, kor bâdâ, kor bâdâ bulân. Maskè mèttèr, maskè ta' dâpa' saderajat, kor bâdâ. Lah, sedangkan yang kedua adalah hisab. Kaulâ pernah maca ta' tuntas kan keterangannya Gus Baha. "Lita'lamu adadas sinina wal hisab." Ma' entar Rebbhu, maskè apasa' Salasa ta' napa, noro' Naqsabandiyah Probolinggo. Nèka mon ngangghuy hisab. Jadi hisab itu, mereka itu sudah tahu menghitung bahwa tahun 1447 Hijriah permulaan hari Selasa, hari Rabu. Sedangkan sè kita ru'yah ghâllu. Ru'yah ghâllu kita. Sè kita kan ta' onèng, Ki. Walaupun hisab itu mengatakan, kayak pun bahasa Gus Baha. Tapi karena dasarnya panèka qot'i, "Sumu li ru'yatihi." Jadi parèntana Kanjeng Nabi ru'yah ghâllu. "Wa aftiru li ru'yatihi." Berarti untuk 1 Ramadan, panèka mon nèngalè ru'yah sanaos saksèna kadhibi', sah, sah. Tapi begitu akhir Ramadan, 1 Syawal, saksèna kodhu kedua. Kan bâdâ lambâ' carètana. Èngghi jhân lècèng, jhân kaulâ ta' nyebbhut, ah. Dhâddhi ngoncang orèng pon dâpa' ca'an lagghu'. Dhâddhi masana ghi' apasa ghânèka tellasan kaadâ' ngoncang orèng. Ngoncang orèng. Napa? Èpaambu apasa, padahal ghi' sè NU ghi' lagghu' ghi', tapè ghellâ' èpaambu. Èpanggil bân KUA. Tanya'aghi, "Bâ'ân ma' ngajhâk orèng apasa ambu? Bâdâ apa?" "Jhâ' kaulâ nèngalè bulân." "È dimma?" "Naè' ka Sokon." Ècarèta, tapè ongghuwân. Nah, di budina, kemma saksèna, sobung. Yâ, ta' bisa. Maskè sampèyan nangalè ongghuwân naè' ka poncana tower, kèng tadâ' saksèna, ta' bisa. Mon bulân Sabâl, otabâ mon bulân 1 Ramadan, kodhu andi' saksè sèttong. Mon Syawal, saksèna duwâ'. Dhâddhi, sèra saos sè apasa, sè apasa la noro' Salasa, noro' jamaah Naqsabandiyah Probolinggo yâ atorè, nèka noro' hisab. Sè Rebbhu noro' Karai, noro' Minhum yâ atorè. Sè Kemmès noro' Ru'yah yâ atorè. Sè sala sè ta' apasa. Mon apasa yâ atorè. Dhâddhi, jangan saling menyalahkan. Umat Islam ini kadang yaddu. Kadang yaddu, ngghi. Tinggal, pon. Apa? Jhâ' sè maso' sowarghâ nèka sè Ahlussunnah, bânnè sè NU, bânnè sè Muhammadiyah, bânnè sè Persis, bânnè sè Al-Irsyad. Sè Ahlussunnah wal Jamaah ma'a nabihi wa ashabihi. Nèka furu'iyah nèka. Jhâ' sakènga sè sala, sè Rebbhu nèka sala, korang ghânjhâr sèttong korang. Mujtahidnya korang. Sè Kemmès bhender ghânjhâr duwâ'. Otabâ sè Kemmès sala sè kita, ghânjhâr sèttong. Sè Rebbhu sè bhender ghânjhâr duwâ'. Furu'iyah. Nèka masalah fikih. Masalah fikih. Dhâddhi, mon masalah fikih nèka ikhtilaf biyasa. Bâdâ orèng ngoca' 16 farsah, 80 kilo. Betul. Bâdâ sè ngoca'aghi 85 kilo, betul. Furu'iyah nèka, perbedaan. Ikhtilafu ummati rahmatun di situ. Dhâddhi, ikhtilaf bab para mujtahid nèka menjadi rahmat. Mon ikhtilaf empèyan bân kaulâ bân kèyaè nèka dhâbuna Kè Kholil cengkal, nèka. Bânnè rahmat cengkal, ya, Kè. Kèyaè apowasa Kemmès, empèyan dâ' mangadâ' Rebbhu cengkal ka kèyaèna, Kè. Dhâbuna Kè Kholil. Bânnè jhân kaulâ. Ghellâ' kan pon masalah toju', ngghi. Toju' nèka bâdâ tello'. Sèttong, ponapa? Julusul istirahah. Julusul istirahah. Nah, julusul istirahah nèka ghânèka. Marè raka'at pertama sujud, pas longghu. Sè longghu sè pertama karo nyamana julusul apa? Nah, tawarruk. Julusul tawarruk. Antara sujud pertama dengan sujud kedua. Karo julus nyamana. Kemudian, marè sujud yang kedua, ghi' raka'at pertama ongghâ'â, toju' ghâllu, toju' ghâllu. Karo nyamana julusul istirahat, istirahat. Tapè manjhengnga jhâ' takbir, langsung sandhâghâp, sonnadda. Sonnadda, ya. Sonnat, mon takbir ta' sonnat. Èlang dhi kasonnatan. Bâdâ julusul terakhir. Ta', julusul iftiros tahiyat. Iftiros. Oh, oke, oke. Tawarruk terakhir, bener. Istilah. Ya, bahasa Arab polana. Dhâddhi sè terakhir mana iftiros, sè ghellâ' sè kedua antara sujud pertama dan sujud kedua nèka iftiros, sè terakhir tawarruk. Nempo kassa'. Lah, nèka sampèyan kan masalah napa ghellâ' sujud tahiyat. Napa? Sujud tahiyat. Punten, Kè. Ta' masalah. Sampèyan dengan kita mungkin sering ikut tarawih napa? Du raka'at. Bâdâ sè langsung empa' raka'at. Bâdâ sè langsung empa' raka'at. Boleh. Oke, tapè ta' ngangghuy tahiyat awal. Empa' raka'at langsung. Kèng mon ta' padâ, jhâ' ngamallaghi sampèyan, dhâggi' ngoca' aliran sesat, nan. Kè fitnah. È compo' nèka bâdâ santrè, gholu orèngnga. Dhâddhi maca suratan lanjhâng, "Wasjud waqtarib." Pas langsung asujud, sujud tilawah. Ta' noro' sè budi, pas langsung mufarraqah. Pas ca'-ngoca', teppa' ka sè hèlap rè imamma, padahal bhender kok. Kèng ta' padâ bân sè laèn. Dhâ nèka bâdâna fikih masyarakat. Fikih masyarakat panèka, bânnè polana ngimami pas ngala' "Was-sama'i dzatil buruj", buru kabbhi imamma. Kaulâ pernah amakmum bân Ustaz Samsul nèka ka Kè Sarkawi. Yâ, Kè Sarkawi, sampèyan para' 2 jam. Tat, ca'na kaulâ, kata Samsul, nèka santrè 200, ma' ghun karè 20. Adâ' bhâjâng sè ceppet kè kabbhi kè. Kaulâ ghun noro'. Kaulâ lagghu' malem kalowar kèya, Tat, ta' bhâjâng. Kè Sarkawi, para' 2 jam. Dhâddhi lakar kodhu bâdâ, lakar kodhu bâdâ. Dhâddhi imam sè santa' èngghi bâdâ, imam sè dheng-seddheng bâdâ, imam sè lèrè èngghi bâdâ. Èngghi tergantung jamaahna. Mondhât-mondhâdhân biyasana masanta'. Yang penting tuma'nina, ghun. Sèttong tuma'nina nèka jhâ' tinggal. Karena tuma'nina rukun. Nah, bâdâ pertanyaan tambâ'ân, muslimat, napa? Ki, masalah longghu ta' masalah, ngghi. Masalah longghu, sè ra onèng, sè longghu ghellâ', pan sakè', soko. Bebas, sè penting kassa' tahiyat akhir, mon du raka'at. Artinya boleh, Dis. Boleh, boleh. Èngghi. Ada pertanyaan muslimat terakhir, terakhir. Terakhir pertanyaan. Iyâ, Weng, manabi bâdâ muslimat jhughân. Bâdâ sè èpertanya'aghiyâ. Oh. Tentang apa? Oh, napa Ki Guru tanya jenengan? Mon ngebbhut sè sakè' to'ot, sè sakè'. Dhâddhi napa? Sobung muslimat, manabi bâdâ, parèngana kasempadhân. Enten ta' ponapa kalabân bhâsana para ajunan sadhâjâ, pon. Mon asal asal bibir, saking itu kok sampai mana asal bibir, nah kan, oleh kan asal bibir masih. Witir polè napa kacem polè? Pertama, makmum witir sareng imam è masjid atau musalla, ngghi. Dâpa' ka compo'na witir polè. Oh. Ponapa ollè napa ta' ollè, ngghi? Dhâ' nèka, ngghi, bâdâ sèttong hadis bân bâdâ sèttong ketentuan. La witrani fil lailah, ngghi. Dhâddhi tadâ' witir du kalè è dâlem samalem. Witir kanto, witir. Coma, nèka yang kedua, ketentuan yang kedua. Witir panèka punya adat, punya hitungan. Palèng sakonè'an witir nèka sèttong. Saraka'at. Palèng bânnya'an 11. Dhâddhi, empèyan ka masih ngangghuy ghânèka. Karena tadâ' tabânnya'an ibadah. Coma jhâ' lebbi dâri 11. La taghlu fi dinikum. Jhâ' juk-talanjuk bâ'na dâlem aghâma. Marè witir è musalla, jhâ' witir bengkona polè. Nèka talanjuk nyaman. Talanjuk. Ta' ollè talanjuk, ya. Napa? Ta' osa witir, compo'an. Tahajjud. Tahajjud. Coma tahajjud nèka, tahajjud nèka kan jâgâ artèna. Syarat tahajjud asarèn ghâllu. Oke. Syarat kodhu asarèn. Ibarat siang kan, agung. Dhâddhi mon empèyan ta' asarèn samalem, nyamana sholat lail. Ta' osa witir. Mon empèyan asarèn pas ngèdhing, nèka empèyan atahajjud. Tahajjud nèka maksimal bâllung raka'at. Nah, mon ta' bisa asarèn, misalnya lakè'anna mèndhung sampè' kol 3, ollè abhâjâng. Sholat lail. Sholat lail nèka ta' terbatas. Maskè ngala' 100 raka'at, mèn kor kellar to' oddhâ ya torè. Usolli sunnatan rak'ataini lillahi ta'ala. Nèka bhâsa Arab, nèka talaffuz ta' wajib. Sè wajib nèka yatè. Engko' abhâjângan du raka'at karena Allah. Mon ta' tao bhâsa Arab, selesai. Kaulâ sè napa? Sè akanca jemaah umroh po seppo kabbhi, kadhi napa niyatta kè? Ta' osa niyat, empèyan ta' osa usolli karowa. Kaulâ abhâjângan qasar, dhuhur raka'at, marè pon. Talaffuz nèka sonnat. Talaffuz nèka sonnat. Wat talaffuzu biha sunnatun. Dhâddhi, melafadzkan bahasa Arab, bahasa Indonesia, bahasa Inggris, ya torè, sonnat pun. Sè wajib niyatè nèka. Aniyat yatè nèka, niyatè nèka. Empon coba talampa songo tahajjud. Empèyan terro ghânjhârân rajâ, Biyasana abhuka pokol 5.48, engko' terro ghânjhârân rajâ, abhuka aparang Isya, èlang justru ghânjhârânna, ya. Talanjhuk ghâllu nèka. Ètolè talanjhuk, ya, è aghâma nèka. Kala dheng-seddheng. Nah, polè dâlem taharah. Sakonè'-sakonè' was-was, asalaman bân orèng abâcco polè. Kor talanjhuk ghâllu. Nga' ghellâ'. Bâdâ orèng aberri' ètanya'aghi, ollè nang ngèco' ra? Ta' osa. Jhâ' jhuk talanjhuk nèka. Kèmpan, Bu. Dhâddhi, sampèyan bângo tahajjud. Nah, biasana sè wajib ajâgâ sampèyan nèka sè lakè', sè andi' raka, sè lakè' sè wajib. Kèng mangkèn jhâman tabhâlik, sè ajâgâi sè binè'. Mon ajâgâi, Bu, jâgâ ka korang ngejjhit, Bu. Dhâddhi, popo' dâri soko, pel-keppel. Mon ta' jâgâ, ngallè ka bettès. Ta' jâgâ, ngallè ka pokang. Kor bisa jâgâ, pon. Ta' onèng napa sè jâgâ. Ampon, ghi. Sarèna bâkto ampon napa' nèka dâ' ka bâkto. Kol 10 ampon berakhir, ghi. Tinggal laguèpon malem, ya torana longghu ka Masjid Nurul Huda, ghi. Kol 10 bâtessa pon. Taon dâteng polè. Èngghi ngèrèng, manabi maksa, ya torè. Kula andi' ana', ana' nèka, apa, kandhung mulai lahir, ana'. Dhâddhi, eppa' asli nèka Solo, terros ka'dinto sè dhâddhi wali ka'dinto akhèr. Apa kaulâ, mereka ini, kaulâ kandhung, kaulâ. Pana matè. Pana matè. Pana matè. Pana matè. Oh. Karèta sepopona bâdâ. Wali hakim. Insyaallah. Karèta sepopona lakè. Dhâddhi pa'. Dhâddhi pa'. Dhâddhi pa'. Dhâddhi, eppa' andi' tarètan kèng matè, coma tarètanna sepopona lakè. Dewasa, dewasa tapi. Apa? Terus? Mulai boleh, mana redaksina? Kan jelas, mon pon bisa melihat tarètan panjenengan, Terus ada teori, ibadah oleh Berarti wali hakim itu harus diri. Wali hakim. Wali hakim. Istilahna mellè, wali hakim. Istilahna mellè. Jadi, orang yang nunggu, Iya, betul. Walina. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ampon lastarè ghi, tor jelas hasil diskusi malem samangkèn. Ampon insyaallah kaghâli, kangartè sareng kita bersama. Dâri dhân kaulâ selaku pimpinan musyawarah sekaligus protokol menyampaikan permohonan maaf sè sarajâ-rajâna. Sampai jumpa tahun datang di acara yang sama. Akhirnya, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.